W dzisiejszym odcinku mało oryginalny, lecz oryginalny, czyli ocenianie czapek, jeśli chodzi o wygląd Team Fortress 2, a ze mną jest... Witam bardzo serdecznie z tej strony specjalista od czapek, tak zwany Epix Play będziemy oceniać czapeczki, bo ja jestem specjalista i pierożek też. Dokładnie, będziemy oceniać o wygląd, w ogóle estetykę, czy się podoba nam i czy nie, i czy pasuje charakterystycznie, czyli no Scout ma 25 lat albo 4 i czy nie będzie robiło z niego dziadka, ale no cóż. Pierwszy ogień idzie ten baseballowa, jakby to nazwać, baseballowy hełmik. No ja bym mu dał tak 6 na 10 scoutów. Nie wiem, no ogólnie to pasuje, no bo jakby to jest, wiesz, on ma kij baseballowy, więc to jest hełm do baseballu amerykańskiego i kurde, no ogólnie no ja bym tego nie ubrał, no bo są lepsze czapki, po prostu, no. No ale no pasuje do niego, no to więc no dam, za to, że pasuje, no dam siódemkę, co nie? Dobra, 7 do 10 scoutów, dobra. Kolejna czapka to jest punk hełm. Po polsku nie wiem jakby to przetłumaczyć. No punkowy hełmik bym przetłumaczył. Kolejny taki futbolowy AK, nie wiem jak to nazwać, futbolowy, no ogółem kibicowy hełmik. No i według mnie, jeśli chodzi o estetykę i wygląd, jest dobrze. Już dodaję tutaj jeden scout, w górę idzie. Jeszcze idzie za to, że na każdym kolorze wygląda, no oprócz białego, wygląda to dobrze, na każdym, dosłownie na każdym, wygląda to dobrze według mnie. Dlatego ja bym tutaj zaryzykował i dałbym 8 na 10 scoutów. A Epix, twoja opinia teraz? Bądź ci tak, to jest ten sam hełm, co poprzedni był, tylko że po prostu ma bąki na łbie ustawione plus z taśmą i moim zdaniem po prostu to jest ta sama czapka i daje dalej siódemkę. Kolejny to będzie stary, Yeah, older biker boy. nie wiem jak to tłumaczyć, ale jeśli ktoś robi się retro scouta, czapka dla ciebie. Takie stylu. Ale patrz, możesz mieć różowe piekło. Naprawdę, same nazwy tutaj, czasami kolorów są przez zabawne. Dobra, jeśli chodzi o ocenkę, to tutaj ajajaj, jak ta czapka mi się nie podoba. Nie podoba mi się ona. Dlatego nazwałbym to najgorszą czapką dla skauta, ale no, niektórzy by się ze mną kłócili. Jakieś 10% graczy przedłużam, no. Ocena to jest ogółem na minusie, czyli minus 1 scout na 10. No ja ci tak powiem szczerze, że no ogólnie no chyba to nie jest najgorsza czapka, chyba byłby gorszy, ale nie wiem, musimy zobaczyć. Ale ogólnie jakbyś do loadoutu, jak sama ta czapka jakbyś ją ubrał, no to jest dupa, ale jeżeli masz jakiś fajny loadout, to bo to jest w klimatach, ta czapka jest w klimatach, nie wiem, tych czapek kiedyś z II wojny światowej, co kiedyś ludzie nosili i ogólnie, i ogólnie jakbyś ubrał tak skautu jakoś tak, w tych klimatach to by dobrze to wyglądało, ale no oceniamy samą czapkę, więc no ja tutaj daję trójkę. Lejna nasza capunia to jest moja czapka, którą noszę na moim awatarze, znaczy na moim skaucie, czyli o Boże, czapka Rogera Beaki, czyli Pigmana, jeśli ktoś wie o co chodzi. Breaking Bait. O, no i tutaj macie też same te są kolory, znaczy style, co ja gadam, ale style no takie sobie są czasami. Jeśli chodzi o samą czapkę, to estetyka jest ładna. Jeszcze to, że ma style do wyboru, to mi się też podoba. I o dziwo, Syczko się prowadzi do tego, że daje tutaj 10 na 10 scoutów, bo według mnie no ta czapka po prostu jest the best.
pasuje do skauta najbardziej, bo jest taki rozrabraka. Bad boy. To stała się teraz problem, że to coś jest moja czapka. Też dla mojego skauta i no co, no to jest faworyzacja, no co, no te wybory tych kolorów i tego wszystkiego ja też daję dycha, co ja będę się pierdzielić. No dokładnie. My wcale nikogo nie fezerujemy. Kolejna czapka byłaby to papierowa capunia. I Jezu Chryste. Gdyby jeszcze byłaby ładnie wykonana, ale to jest jedna z pierwszych czapek zrobiona przez społeczność. Jedna z pierwszych. I ona tak obrzydliwie wygląda, nawet Witkonnes zrobił top 10 najbrzydszych tych czapek na Skauta. Razem ze mną, polecam, link w opisie. Naprawdę, ja tu daję, nie wiem, -3 na 10 skautów. Ale kupę zrobili, ja pierdolę. To kupa. Daję 1 na 10. Kolejna czapka to jest taka czapka nawiązująca do czapek z II wojny światowej, albo nie, chyba z I wojny światowej, jaką mieli piloci. I gdyby nie to, że mi się ona nie podoba i gdyby nie to, że ona według mnie ładnie wygląda tu z tym czarnym, no z czarnym po prostu, to bym powiedział, że no dałbym na minusie, ale tak to dam 5 na 10 skautów. Dla mnie ona jest giga brzydka i ona jest brzydsza niż ta czapka, co wtedy powiedziałeś, że najgorsza jest. Moim zdaniem powoli, teraz dopiero patrzę teraz tą na tą czapkę i powiem ci, jak na razie to jest faworyt z najgorszej czapki dla mnie, co nie? To jest tak brzydkie, kurde, że no, nie wiem, to jest jakby miałby jakiś, nie wiem, kurde, jakiś garnek na łbie, więc daję 0 na 10. Kolejna czapka to jest mleczarz, czyli coś, co bardziej w Ameryce jest popularne, bo tam wożą mleczko. U nas nie wiem, czy to jest popularne, ale sama czapka jest ładna. Minus jest taki, że nie można ją pomalować. O, tutaj mamy koncept arty, ale to... Te koncept arty to powinienem osobny odcinek zrobić. Nieważne. Miałem rybę. Miałem to... Nie, tego nigdy nie trafiłem, ani mleka. Nevermind. Jeśli chodzi o mleczarza, to mi się podoba i do niektórych loadoutów by pasował. To daje tak 6 na 10 skautów. Ja powiem tak, no że to malowanie nie jest, bo jakby było malowanie, wtedy to by bardziej popasowało do niektórych loadoutów, co nie? Jakbyś to pomalował sobie, ale jest tylko biały kolor, więc to... Nie wiem, no nic zwyczajnego, taka czapka pierdołka, taka no co, no... Dajesz pustkę, to. Kolejna dziwna czapka, czyli odwrócony Filip. Tak ją nazywam. Ale jakbyście ją pomalowali, to już możecie mieć mafijną taką czapunię będziecie mogli mieć. Za malowanie daje plus, za wygląd minus, to razem wychodzi 4 na 10 skautów. Ja powiem ci tak, do loadoutów jakaś ta czapka jest w miarę ciekawa, ale no nie oceniamy loadoutów, więc no... Kurwa, no... Nie wiem, no daję szóstkę, tak samo. Kolejna czapka. Super fan. Super fan, dokładnie. Tak jak po angielsku, tak po polsku. Ej, look at me, look at me, look at me. No. Ta czapka według mnie, gdyby nie miała malowana, byłaby słaba, a za to, że się da malować, to jeszcze plusik idzie. O. Lol. Da się malować ją. Da się na czerwony. Super. Minus jest też za to, że nie ma żadnych stylów, czyli odwrócona czapka przykładowo. No ale cóż, no dałbym 3 na 10 skautów. Powiem ci tak, czapka jak czapka, nic nadzwyczajnego, piątka. Kolejny, co ciekawostka, to jest nawiązanie do istniejącej historycznie postaci, czyli Erdzefe, który walczył z komunistami czy tamkami. No po prostu taka osoba istniała, okej? I weźcie się, odczepcie ode mnie. Plus za malowanie, ale minus za to, że jest mało widoczne te malowanie.
za sam wygląd, który daje skauta tak jakby, że on jest artystą. Jezu Chryste, no bardzo zabawne. Dałbym, no tak, 6,5 na 10 skautów. Ale powiem ci tak, przed tą czapką, którą teraz mam, ta była moją najbardziej ulubioną czapką, no ale przestała być ulubioną czapką, bo zmieniłem czapkę i ogólnie, no co no, Jeffy był z awiotarami połączony i z takim na klatę, u mnie, nie pamiętam jak się już to nazywa, ale zmieniłem loadout i w sumie, no nie wiem, no ta czapka fajna jest, ale no jednak już nie jest moim faworytem, więc daję 9. O, 9 skautów. Coś, co pasuje do skauta, jeśli chodzi o charakter, bo on byłby taki, czyli odwrócona czapka z daszkiem. To jest przepiękna, multiklasowa, można to nosić, ale chyba inną wtedy ma nazwę, na grubym i prawie na syci chyba. Bo wiem, że Giga Ben ma tą czapkę. Chyba dosłownie tą samą. Dobra. E, Malowanie plus. Plus za że można sobie słuchawki zdjąć. Dodaje tak 10 na 10 skautów. Ale no czapka jak czapka. Dlatego dałbym 9 na 10 skautów. Powiem ci tak, gdyby ta czapka była po prostu z słuchawkami, to byłby szpetny w chuj. Powiem ci, jak te słuchawki, bo to brzydko wygląda, ale bez tych słuchawek, naprawdę powiem ci, to jest fajny loadoucik do danych czasami klas. I do tego jakiegoś ziomala, czy coś w tym stylu i normalnie dałoby się to zrobić. No to więc, no naprawdę czapeczka szaboba daje 7,5 na 10. No i widzowie, kolejna czapka chyba, nie wiem jakby to by się tłumaczyło na polski. Helmiers. Czapka z wyglądu może być, nie jest najbrzydsza, ale nie założyłbym. Też można malować, ciekawostka. Minus jest taki, że tylko okulary se wtedy malują. Ja oceniam tak na 4,5 na 10 skauta. Powiem tak, że ja nie wiedziałem żadnego gościa, który tego czaponka sobie ubierał, bo ogólnie niby jest logo tej nóżki z tym skrzydłami, czyli logo skauta. Niby tematycznie, niby ale ona jest bardzo brzydka i mi się nie podoba i ogólnie no nie ubrałbym ją nigdy. Są lepsze czapki i na bank, no nie wiem, czy to do jakiegoś loadoutu też pasuje i nie wiem, czy ktokolwiek tą czapkę ubierał, bo ja nie widziałem nikogo nigdy z nią. Więc no co? 3. O Boże. Kolejna czapka do omówienia to jest Big L, duży elficki deal. Coś takiego bym dało się tłumaczyć. Plus, bo ma style. Plus, bo się da malować to i jest to całkiem widoczne malowanie. Jeśli chodzi o wygląd, no to takie świąteczne bardziej, albo takie fantazy loadouty by dało się zrobić. Dlatego daję 4 na 10 skautów. Ogólnie scout wygląda jak taka ciamajza i wygląda jak taki L skończony i taki przytupas Mikołaja, więc 4. A teraz coś, co wielu skautów nosi. No bo ja spotkałem tam, nie wiem, jedną osobę, która to nosiła bez żadnej koszulki i tym podobne. Czyli frontowy uciekiner, biegacz, plus za style, ten styl mi się bardziej podoba, taki emo boy, plus za malowanie, które jest no nawet spore i które jest przynajmniej widoczne. Jeśli ma się malowanie, jak w przypadku L. Jeffe, jest malowanie, ale jest mało widoczne, no to tak średnio dla mnie. Ta czapka jest używana przez Victornexa i sama czapka pasuje do jego loadoutu, dlatego 9 na 10 skautów. No,
Tylko pytanie, czy ten drugi, ten styl jest bez słuchawki, czy z słuchawką? Bez, To jest też pytanie. bez. A, no dobra. No bo ogólnie no to bardziej pasuje jak to bez słuchawki, no bo to na przykład ten pierwszy styl no, z tą słuchawką, nie wiem dlaczego słuchawka jest i czemu Po co? i ogólnie no ona nie wiadomo na czym się ona trzyma. Chyba ma przyklejoną do łba tą słuchawkę i ogólnie, ale dzięki temu drugiemu stylowi trochę daje plusowanie, więc 7,5. Kolejna czapka byłaby to Komando coś tam. Em, No czapka jak czapka. Niektórzy nienawidzą, niektórzy uwielbiają, ale dosłownie nikogo nie widziałem, żeby to nosił. Ja osobiście widziałem, kurde, ci powiem. Dlatego ta ocena tutaj będzie niższa niż zwykle, czyli 2 na 10 skautów. Ale nisko ty. Powiem ci tak, do loadoutu to jakiegoś pasuje, ale... Bo to jest takie jakby, nie wiem, science fiction trochę, mogę ci powiedzieć i... No i co? Kurde, no i ale... Nie oceniamy loadoutów, oceniamy czapongi. Ja daję szósteczkę. Kolejna czapka to jest moja czapka z jednych z ulubionych czapek, bo dochodzimy do tego czasu, kiedy Valve wydawało coraz ładniejsze czapki. A tą czapką jest fedora, taka poszczelona. Plus jest za wygląd, bo mi się podoba ten wygląd, naprawdę jest przepiękny. Plus zamalowanie, bo można to takim czerwonym zrobić. Albo innym czerwonym. I co no? Pół 9 na pół na 10 skautów, Jezu Chryste. Jezus Chryste. Ja daję, nie wiem, mnie się to nie widzi. A ma to malowanie, więc daję piąteczkę. Kolejną czapką jest robotyczny biegacz człowiek. I powiem tyle. Po prostu ta czapka nie ma malowania, nie ma stylów. Jest brzydka. I mnie nie interesuje to, że to jest nawiązanie do jakiegoś tam filmu. Znaczy w imię ma nawiązywać. Mam to gdzieś. Ta czapka jest brzydka. 0 na 10 skautów po prostu. To jest czapka zrobiona przez MVM, który po prostu te roboty noszą te czapki, skauty i to jest tylko po to. I to jest podstawowa czapka i w sumie robotowa, która jest brzydsza, 0 na 10. Luka Maria! No, kolejną czapką jest pszczółka Maja. Dokładnie, dokładnie. Plus, plus za to, że nie trzeba mieć tu słuchawek. I też plus, bo to serio nawiązuje do... Nie. Nawiązuje to do jednego z takich seriali. Fika, gdzieś tu było to chyba. No tutaj macie Head Defensible Defentura Boss. No. O. Boże święty, jeszcze nie oceniliśmy tej czapki. Dobra, cencie, czekaj, cencie i od nowa mówimy. Czapka. No kolejna czapka to będzie... Nie wiem jak to tłumaczyć, dlatego nazwę to pszczółka Maria. Po prostu pszczółka Maja i minus za to, że nie da się jej malować. Tutaj od razu mamy style bez słuchawki i z słuchawką. Oceniam ją na pół minus 2,5 na 10 skautów. Na minusie ją po prostu oceniłem. Ja daję 1 na 10. Jej! Bąkowy ledwa to jest obrzydliwa czapka, ale da się ją malować. Ale dalej jest obrzydliwa. Daję 1 na 10 skautów. 0 na 10. Kolejna robotyczna czapka. I znowu to samo mówię. One są obrzydliwe. Naprawdę, niektóre są ładne, ale niektóre po prostu są obrzydliwe.
No dobra, tu się da je malować, ale dalej nikt tego nie nosi, dlatego daję 0 na 10 skautów. Po prostu nie, to jest za obrzydliwe. No nikt nie nosi do czapki, bo lepiej już ubrać sobie to normalną czapkę, ale no jak mam tak oceniać, jakbyś pomalował czarno, to trochę czasami by się ktoś nie zjarzył w ogóle, że to jest ta robotowa, więc dam 2 na 10. No i widzowie, kolejna czapka to jest bakteryjna zasłona. Znowu top 5 najbrzydszych czapek u Victornexa. Zapraszam, link w opisie. Plus da się malować, fajnie. O, można być, jeśli ktoś wie, kim można być, to niech napisze w komentarzu, bo można na różowo malować. Nie wiem po co dali słuchawki, spoko, że dali, ale po co? Nie wiem. 1 na 10 skautów. Pojęcie jest giga brzydka, a weź sprawdź, czy można bez słuchawek, bo niby tu widzę na kolorystyce, że bez słuchawek i nie wiem. O, jest. I o, też. A nie, to przepraszam, to plus, To jest, ale tak. to plus 2. No to daje 2 na 10. Ale to za mnie giga brzydkie. Daj 1. No wiem, kolejną czapką jest, nie wiem, zdobycz? No po prostu coś, co każdy wąpik, kto zna skauta, czyli że upolował Gerbalda. Też niemożliwe. Plus jest za to, że da się malować, ale jedyne, gdzie widać różnicę, to są te kolory ciemniejsze i te jaśniejsze i tutaj jest bardzo fajny, taki nieumalowany. Ale zielony też wygląda śmiesznie, takie zgniłe. Tak. Ciekawostka, jeśli się przyjrzę, to widać różnicę. Ale dobra. 10. Znaczy na ile skautów? No to ja bym dał 9 na 10 skautów za sam klimat. A ja daję 6. Dobra, Runners Farbe Op, czyli no taka zimowa capunia. Sam wygląd jest bardzo ładny, mi się podoba. Można zrobić ze skauta Putisa. Plus zakolorowanie i plus za to, że nie ma słuchawek żadnych w tej czapce. Naprawdę, Valve, brawo! Gratulacje. Dobra, ocenia taka na 7,5 i 10 znaczy na 7,5 na 10 skauta. A dla mnie jest giga brzydka, bo robi skauta dziecko. Tak dziecinnie bardziej wygląda przez tą czapę, więc daję 4. A kolejna czapka to jest Scout Sako, czyli hotelowy scout. No w wielkim skrócie hotelowy scout. Malowania tu nie mają sensu. Jedyna czapka, które malowanie nie mają sensu. Dlatego daję tak ocenkę na 3 na 10 skautów. Powiem ci tak. Czemu się twojej opinii? 3 na 10? Kolejna czapka jest dla fanów Ninjago. Możecie zrobić ze swojego ninja skauta Lloyda. Możecie robić z niego Zayna. Możecie z niego zrobić Mrozona. Dobra, nieważne. Ale jeden z kolorów, czyli ten najbardziej jaskrawy, ładnie wygląda z tą maską. Za sam klimacik, czyli ninja, dałbym 10 na 10 i podtrzymuję tą ocenę. Powiem ci tak. Powiem ci tak. Czapka tematyczna, ninja, bo taki scout jest taką ninją, daję 8. Kolejną czapką jest błazen, tak go nazywam. Plus za malowanie, które jest widoczne. I jest tu styl? Nie, nie ma tu stylu. No to daję tutaj 8,5 na 10 skautów. Dla mnie jest giga brzydka, robi błazna ze skauta, taką ciamajdę, jak mówiłem, daję 2. No, Boże Święty, chciałem się przywitać. No, kolejna czapka to jest Fortuny Syn, czy coś takiego. No i to po prostu jest czapka żołnierska, taka z II wojny światowej.
Znaczy wojny na Wietmianie. Na Wietmanie czy Wietman? Nie wiem jak to się czytało. Daję tu 5,5 na 10 skautów. Nie wiem, to jest droga wojna światowa mi się... A nie, co ja gadam? Bardziej hełm z Wietnamu. Ale tak mi się to podoba. Z brodą. Weź pokaż galerię. Czy z brodą, czy z czym? Weź z w dół. O, widzisz, z brodą. No, Kurde, i to giga ładnie wygląda. I powiem ci tak, 9 leci. kolejna czapka jest bardziej taka... Nikt by się tego nie spodziewał, ale piracka czapka. Wow. Plus, da się ją malować. Sea of Thieves, no co? No co, CLF. Da się ją malować, ale minus, bo jest mało widoczne to malowanie. Dlatego No bo wtedy by ta czapka się zepsuła, jak byłaby tylko na... Ona musi być czarna. No wiem. Ale patrz, tutaj by mogła być biała. I czaszka by według mnie jeszcze nie zepsuła. Albo tu czarna, taka wiesz, black. Nieważne. Daję 10 na 10 za sam klimat piratów, bo ja uwielbiam te klimaty. A ja? Zwykła czapeczka, więc daję szósteczkę. Kolejna czapka jest jest taką czapką motocyklową. Martwy jechać. Wyścigowiec. No, po prostu fajna czapka. I plus zamalowanie. I za to, że się da malować. Jest plus już od razu. Dlatego idzie wyżej ta ocena i jest 4,5 na 10 skautów. Ja daję 3 na 10. No i ogółem kolejna czapka to jest z Batman! Batman! Tak, z Arkham Knight. Z takiej gry. I to jest dla całych gier, ale bardziej preferują, żeby było to na pajo. Ble, ble, ble. Na skaucie to wygląda po prostu... Po prostu ta czapka jest fajna, ale w niektórych loadoutach tylko. Na serio niektórych. No i co? Powiem tyle. Minus za, że nie można malować, ale plus za to, że jest multiklasowa, dlatego daję 5 na 10. Nie ubrałbym jej 4 na 10. Chodź, motor! Kolejna czapka jest to powiedzmy pies. Naprawdę nie wiem kto wymyśla te nazwy, ale to już chill z tym. Plus za malowanie, które ma czasami sens, takie białe ma sens najbardziej tu. Powiem tyle, ta czapka jest ładna, może mieć loadouty, możemy mieć z tego bardzo fajne. 10, znaczy nie 10 na 10, 9,5 na 10. 5. Scout rycerz, naprawdę widzowie, czego ludzie nie wymyślą. Nie wiem po co jest pierwsza czapka, w której nie rozumiem po co jest malowanie. Sama domyślne kolory są bardzo ładne. No ale cóż, takie życie. Ja tu dam tak na samą estetykę, bo mi się bardzo ta czapka podoba. 8,5 na 10 skauta. Giga brzydka 2. Kolejna czapka jest to błazen tam. Ja English nie umiem, ale plus za to, że się dają malować i da się na czarno, czyli dałoby się w teorii zrobić Harley Quinn ze skauta. I jest tu biało-czerwona Polska górą! Polska góra! Ten... Ja... Montaż będzie później. Oczywiście, że tak. Z racji z tego, że ona by według mnie pasowała do innej czapuni i bym zrobił z skauta całego błazna, to 10 na 10, bo ja uwielbiam błaznów. Nie, no tak to, że nie wygląda ta żabka jakby się ale no, nie wiem, dam ci 4. Kolejna czapka to jest coś w stylu, ej, załóż sobie na łeb kurczak, be like. Fajne, że jest malowanie. Fajny, nieświeży kurczak, ale daje tu minus 1
na 10 skautów. Kupa, jedynka. Kolejna czapka to jest dosłownie czapka Flesa. Takiego najszybszego człowieka na świecie. Według niego, no samolub z niego. Czapka, jeśli chodzi o charakter i pierwszy raz, granie skautem to bardzo pasuje, bo scout jest najszybszą klasą, jeśli chodzi w Team Fortress 2. I samo to, że da się pomalować, wygląd mi się też podoba, bo lubię bardzo Flesa. 6 na 10 skautów. Ja powiem ci tak, że ona jest tematyczna i to bardzo tematyczna, ale ona nie jest ogólnie ten hełm Flasha nie jest taki jakiś ładny i on nie jest do żadnego fajnego loadouta i nic. I w sumie ja bym tego nie ubrał, ale no jest tematyczna, od tego nie mogę zabrać. Jest tematyczna i to bardzo. Więc daję 5. Kolejną czapką dla inżyniera i skauta jest jak się nazywa ten chłop z ciężarówki? No chłop z ciężarówki po prostu. Taka czapka z włoskami, z napisem danej drużyny, plus, że się da malować, ale minus, bo nie ma stylów. Dlatego 2 na 10. 3 na 10. Tutaj widzowie mamy nawiązanie do Olimpu, do naszych greckich mitologii, no do greckich bogów. Chyba to jest nawiązanie do greckiego greckiego boga szybkości. Co z tego wiem. Plus jest za to, że się da malować, bo fajnie to wychodzi czasami. I no, minus, że daje włosy też tutaj i nie ma innych stylów, minus. No to tak, a niech będzie 10 na 10 skautów. What? Taka czapka? Przecież to jest gladiator po prostu zwykły. No wiem, 5. ale lubię mitologię grecką. Widzowie, dzień dobry, chciałbym zamówić... I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soap. Big Ponga. No naprawdę, dostawca Maccabi robią, z tego skauta zrobili. Fajnie, że się da malować, fajnie, że są style, fajnie, ale po co mi ta czapka? 3 na 10 skautów. A w ogóle zauważyłeś, że to pierwszy raz customizują bryloczek skauta? No tak. No, pierwszy raz on jest customizowany chyba w tej czapce tylko. W sumie szkoda. No szkoda, bo wiesz, mogliby więcej takich rzeczy zrobić. Nie, że po prostu zwykły bryloczek, żeby customizować sobie go jakoś. Jakbyś chciał. No ale no co? Ja daję 4. Po prostu widzowie, powiem wam tyle. Jack Sparrow. Dum. Plus za style, plus że się da malować, czyli razem wychodzi nam w obliczeniach 7 na 10 skautów. Kurde, Jack Sparrow! 8. No, tutaj mamy taką no, czapka z Kalifornii. Kalifornia! No. Kolego, poprawię cię. Kalifornia. Kalifornia, gest na. I prawa autorskie. Dobra, czapka jak czapka, fajnie, że się da malować, ale tak bez koszulki to nie ma sensu, bez tej tutaj molo. No nie ma sensu. 3 na 10. Molo Polo 4 na 10. Kolejna czapka to jest Oh shit. chłop z Here we go Maka, again. dosłownie, no chłop z Maka, no zobacz. Już taki przegryw życiowy, pracuje w Maku 2010 się zatrudnił. Fajnie, że się da malować, ale ja tu daję minus 1 na 10 skautów. Ej, czemu? Obrzydliwe. To nie jest takie brzydkie. Mi się nie podoba. Nie. Nie, no wcale. Tematycznie. Czyli scout lubi kurczaki. A to jest kurczak? Daje... Co? A
to kurczak? Nie, nie, no bo chodzi o to, że wiesz, no, że oni łączą skauta jako dostawcę, albo jakiegoś coś w tym stylu od żarcia, no bo on ma te animacje z kurczaka, co nie? A, Bo lubi chickeny. No i dlatego może, wiesz? I ja dam, no dam piątkę albo 4,5. O. o, to ja też. Kolejna, według mnie najlepsza czapka to jest taka do skate, zawiesiłem się. No po prostu do tego jeżdżenia na deskorolce. I tutaj są bardzo fajne style, sam na nią głosowałem. Klasyczne logo, baseball, punk jest najlepszym stylem, chicken i takie wymazane, czarne. Minus, bo się nie da malować, ale plus, bo są 5 różnych, jest 5 różnych tych, jakim tam, stylów, co nie? 5 najwięcej ile chyba jakikolwiek i czapka ma skauta, czyli 10 na 10 skautów. No powiem ci tak. Blank mi się bardzo podoba i ogólnie scout jeździ deskorolką. Ja dam 8,5 na 10. Kolejna czapka to jest taka motoryczna czapka, taka Ty nie wiesz co to jest za czapka? nie, Ty nie wiesz do czego to jest? no nie, Serio? a to nie jest do motorów? Ricardia Milos ci się nie przypomina? Ty wiesz kto to jest? Ale to nie jest Ricardio. Jak nie? Ricardio dostał osobną czapkę, pokażę ci później. Ale nie, no to jest ta czapka, nie widzisz? No spójrz, No tak, nawet wygląda, no, ta bandana, ten podbródek, tylko bez okularów. No to jest on. Jak się patrzy, to jest ale czapka Ricarda Milosa. on dostał osobną, to ci pokażę później po nagrywaniu. Tą czapkę Tą czapkę za sam Ricardo dostaje ode mnie plus 5, plus 5 bez okularów, plus 5 za malowanie. 8,5 na 10 skautów. U mnie leci 9. To tyle na ten odcinek, widzowie. Dziękuję wam, że przetrwaliście z nami te ocenianie czapek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i bajo jajo, bajo jajo. Nie.